Hai, pungka ham jotono lam sogani channel ang vlog rok khaisi baloka tamni ke kisa busy tongmani bagi vlog khaisi ya kini ke vlog start khaikya tabo ke school thana na tongo norong na jon an vlog school ni phaiye hinga tabo kisa asugui tongo iko nogo no gangke school thangma da pungka to phunuk maliya school thangai phaikya nogo tabo ke sung mai janai school ni phaimani pore mai jana nai norok na jon songkati ni phungni mo hungke miyani wak bahan oro tong omo oro tongo jakhatui andra bundrangi thangka phantok jakhatui songkana tabang mai janai nogo biranya haipuro misti bai singra a misti bai nimki chanai tongo tabo khang tabo ke nogo thangnai tongkha iko ama songke babu song malle peke borok tabo koi chanai tonglayo jing thangsinai bazar ni misti kosom chat kufur bomba dalpuri amang tini bazar ni pai to mane pana bazar bang as blog rok khai mane ya pero rok ko to nai mani ama ang te ani srai te babu khai birani thangmani khaikya khaiye ko tabo khe noga sugui tongo ke bazar hapka do bazar hamani ang kisa video khaisio tamni hinga ang bilani kiri khatini pherak rok ko tongo pherak rok ang makhani kiri jako আমার বেশি ভিডিও খাই মালিয়া নরনাচনান ব্লগ মুই সনো নাই tongo iko tabam pios no kisonai baja khai tongo nolo phonolai ani moi kon ang wak han song recipe ro rojak no এখন ang songka ba kisonang no phonok no ko moso bori rekha moso risum pias jira ro bebam rojak jo tabang bono koloi tongo kisite kisam moso khamchi hingangke wak bahan kison resina bahan kisone rekha tabo khino koloi tongo muya alu wak bahan tini songa noi tesa sande kaham jotono no angke ani vlog nai tomon bagai nong na hambai angke ko ang dabo no mama rok songbai paiye bisa asugui tongo tabo khangke norok joya winai jongani blog te ang blog kakal phai tonoi rok ke subscribe te like share jotono khai di angke te jotono horok kaham